אנשים. Aga tere kõik, kallis siin ja tere tulemist tagasi Sims 4. Et praegu siis ma siin tegin aeda natuke ilusamaks. Mõtlesin, ma panen relatiivselt siia rohkem taimi kasvama. Võtame külmikappi lahti. Ma peaks olema siin. Kas asju? Mis on mul siis maas on? Aga ma pean endale üles kirjutama, mis ma üles asju. Et mis mul juba maas on nagu enne. Nii, võtame endale paperi. Okei, nii. Et basically meil on maas tomat. Mis meil veel on siin? Maasikud. Praegu juba kusjuures Maxima juures müüakse kreeka maasikaid, nii et soovitan osta. Need on suht okeid, kes tahab maasikaid juba saada. Nii. Dragon fruit. Siis on mul veel... Mis see on? Potato. Ja siis on onion. Jep, onion. Mis meil siin veel on? Carrot on. Mingi suht basic need asjad on siin maas ma praegu. Siis on spinach. Ja mis seal taga on? Basil. No nii. Ja siis ülend asjad, mis mul ei ole, siis maas ma panen siia taha poole. Kas ma saan seda huvitav ka panna, kas on siia? Ah, see on jah, täiesti päeval. Ja mis siis on? Orkid. Ma ei tea, kas me tahame orkid. Ma panen need lilled kuhugi mõjale, kas ma praegult siia ei pane. Kuigi see deathflower on ka suht nagu see sama asja, et ta võiks see kuhugi mõjale panna. Või kas ma saada siia ka kasvama panna? Saangi! Okei, väga hea. Siis ma panen oma lilled kõik siia. Miks mul see käes on? Ja Bird of Paradise ka siia. Nemorish vist paneme. Paneme siia relatiga ja blendime ära. Aga mul taimi käes ei ole. Nii, aga siis külmik. Siit võtta need ülejäänud taimed. Nii. Basil. Oli. See on. Blackberries, need ei ole mul. Viinamarja ka ei ole, aga need viinamarjad vist käivad suurde puus. Vist. Kartul oli, jah. Cherryd ka ei olnud. Cherryga siia kuhugi. Nii, mis meil veel on? Seened. Need ka ei olnud. Võime seened ka kuhugi siia. Ta paneb neid nii naljakalt siia kuidugi. Tuleb paneb ikka väga hea. Nii, mis on siin veel on siis... Kas see on maas või? Sage ei ole maas. Tomat ka ei olnud maas. Ah, on küll maas tomat. Oi. Onnen on maas. Õu on küll ei olnud. Parsley ka polnud. Bimbeza. Glaffy. Flazzle. Kumiao. Bushar Flazzle. Siis see ka ei olnud maas. See ka polnud. Yogs. Segluna Biro. Spinach oli maas või on jah. Shemp. Spaligorbin Mehi. Asikad olid ka maas. Nii, mis meil siin veel on? Purgand oli ka vist maas.
Lemonit ei olnud. Ja mis see on? Pomegrantiga ei olnud maas. Blackberrysi veel maha võnneki. Nüüd on nii vähe siin. Nii, mida veel ta võiks panna mulle? Tomatid ma panen tegelikult veel juurde. Aga see väga ei olegi, et maasikid võibolla panna. Panen kartult ka veel siia toha poole. Kartulid ja porgandid. No niisugused lihtsad asju vaata siia toha poole panna. Sest ma olen nii palju üle neid. Kartul, porgand, sibul ma arvan panen siia toha poole. Niisugused tavalised need kodu tooted nagu. Nii. Aga siia ka tähend puud kasvama ja ma võiks selle puuga tegelikult tagasi panna siia, mis ma praegu inventori panin. Et stara siin siis. Ma panen vist niimoodi. What? Ai, nii ei saa. Ei saa, jah, okei. No aga ma panen siis niimoodi, et olen vaatasin, kui on aiakene siin, aga siis siit kaud saab sisse näiteks. Niimoodi. Näiteks. Praegu teha aed. Oh, ma panen seda aeda veel siia poole, aga see on näeb päris kinaalju tegelikult. Aga niimoodi mingi. Jaa, see on päris nüüd, mulle meeldib. Peaks tegema mingi basseinikesega tegelikult siia. See oleks päris ilus. Äär nagu. See on mingi erinevat värviga. See on ilus. Nii, aga lähme siis ja otsime mingi koha, kus saab laulda. Siit ilvingus peaks olema tegelikult. Ja siis ma lähen sinna maailmasse. Siin olid need laulmiskohad. Näiteks siin. Istume ja proovime siis. Talle vist ei sobi see väga. Ah, võtab küll veel. Ei, talle ei sobi see üldse. Ah, ei, võtab veel. Okei, aitab küll. Lähme laulame. Ma lähen otsin mingi teise koha, kus laulda nüüd, sest minu mõelest see pole ainuga koht, kus siin sai laulda. No nii! Laulame siin.
See on mingi karaoke baar. Marco Shufla Brill with Loey B. Brin again. Simpson Wixel Goga Van. See on mingi country praegu. Igas selles, mis kaks erinevat laulud, ta saab laulda. Mingi country pilt käib ka seal leil. Jaa, päris hea. Võite, mis ta siis level 10 teeb. Keegi tuli vaatama mind. Nubu! Nii, see on mingi hot summer. Järgmine on siis House. Vaatame, kuidas see kõlab. Ja see on ka päris hea. See mingi väitsa aeglisem laulust. Ja siis on see tagasi kollane kuju. Võtab päris hästi neid kõrgeid noote juba. Kõige tuli vaatama. Ja see kõlab nagu jazz küll, jah. Need on päris hästi. Me ei ole kuulnud neid laule veel. Praegu esimest korda kuulen kõik läbi. Võiks peale seda lauluda riided ära muutma. Mida, kes ma saan siin muuta? Ah, saan, jah. Peale seda laulu on muutanud riided üks ägedamaks. Vau, mis noodid! No, päris mõnusad tegelikult. Seal ei ole abile surmast käes. Nii.
jah , see on tema üks prioriteetidest siis . teeme väikese puhkepausi ja siis laulame edasi .